Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге эзнейбиз. Россия Федерацияны Росгвардия аскерини байрам кюнюн бизни республикада кенг белгиледиле. Халкъыбызны белгили уланы, авиацияны генералы, Россияны джигити Боташланы Къанаматны юсюнден этилген кинону презентациясы болду. Республиканы школларыны арасында баргъан аскер-патриотлукъ ишни ахыр болумуна къарап, алчы орунлагъа чыкъгъанланы белгиледиле. Республикан дараджада «Ана тилни эм иги устазы» деген конкурс бардырылып, алчылагъа сый-махтау берилди. Россияны Росгвардия аскери къуралгъанлы кёп джылла болмасала да, ала къралны аллында берген кеслерини антларына керти болгъандыла. Аланы байрам кюнлери бла республиканы башчысы Темрезланы Рашид алгъышлады. Бизни республиканы ичинде джашагъан бютеу миллетлени келечилеринден айырылып, эм иги джашла бла къызларындан къуралгъан Росгвардияны аскери къралыбызны тынчлыгъын, рахатлыгъын сакълауда кёп иш этгенлей турады. Не къайгъы-къаугъа болса да, барып джарашыу ишлеге къошуладыла, тюзлюкню, къралыбызгъа кертиликни сакълайдыла. Ма бюгюн Украинада бара тургъан спецоперациягъа биринчилени санында болуп къошулгъанды. Уруннган халкъны тынчлыгъын бузгъан нацист аскерле бла къаты уруш эте, джигитликни танытадыла. Къууанч джыйылыуну аллы бла Росгвардияны къуллукъчуларын бютеу республиканы газетлерини эмда басма къуллукъчуларыны баш редакторлары келип, байрам кюнлери бла алгъышлай, саугъагъа татлы миллет халуаны берип, кёллерин кёлтюрдюле. Къууанч джыйылыуну аллы бла Росгвардияны къуллукъчулары бары да ёрге туруп, озгъан джылланы ичинде кёп тюрлю къаугъаланы тюзетиуде джан берген джигитлени атларын эсгерип, бир минутну шош болдула. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид росгвардиячыланы байрам кюнлери бла алгъышлап, алагъа саулукъ, эсенлик теджей, этген ишлерине уллу багъа берди. На протяжении 7 лет вы успешно выполняете задачи, поставленные главой государства, Верховным главнокомандующим Владимиром Владимировичем Путиным по обеспечению охраны общественного порядка и общественной безопасности. Быстро и чётко реагируете на все вызовы и изменения в обществе. Немаловажным фактором вашей работы является и доверие граждан нашей страны. И вы, уважаемые сотрудники, в числе первых, отправившихся в зону специальной военной операции, с честью и достоинством приняли этот вызов, доказывая службой свою любовь к родине и свой профессионализм. От всей души желаю вам, уважаемые военнослужащие, сотрудники, ветераны, мира, благополучия, здоровья и больших успехов в решении государственных задач по обеспечению безопасности Российской Федерации. Къууанч джыйылыуда аскер къуллукъларын мийик дараджада толтургъанлары себепли Россия Федерацияны Президентини аты бла кесини атындан да талай джашха кърал саугъала бла бюсюреу къагъытланы берди. Къууанч джыйылыугъа къошулуп, республиканы правительствосуну председатели Аргулов Мурат, МВД-ны башчылары Росгвардияны аскерчилерине 40 адамны саугъаладыла. Джыйылыуну аягъында республиканы артистлери концерт салып, джыйылгъанланы кёзлерин ачдыла. Социал Ахмат, Ашимбеков Мухаммед, «Джангылыкъла». Къарачай-Черкес кърал университетини кенг залында халкъыбызны белгили уланы, авиацияны генералы, Россия Федерацияны джигити Боташланы Къанаматны юсюнден «Къобан» киностудия этген фильмни презентациясы болду. Андан Чотчаланы Ахматны репортажына къарагъыз. Джигит лётчик, къыйын болумдан артха турмагъан миллетибизни белгили уланы Боташланы Къанаматны аты унутулмазча, республиканы ичинде болуп къалмай, Ленинград областда, лётный училищеде окъугъан джеринде мемориал къангала салыннганла. Бюгюн Къанаматны юсюнден «Кубань» киностудия этген «Крылья» деген кинону Къарачай шахарны Кърал университетини кенг залында презентациясы болду. Бери окъуучуладан сора да бютеу республиканы эллеринден, шахарларындан, башха республикаладан да келген эдиле къонакъла. Документли кинону этгенле белгили журналистле Сункова Ирина бла Елена Князевадыла. Уллу кенг экранлы документли кинону чыгъарыр ючюн коллектив 6 айдан асламны кюрешгенди. Боташланы Къанаматны туугъан элинден, гитчелигинден башлап урушха кирип, джан берген джерине деричи баргъандыла. Къуллукъ этген, окъугъан Ейск шахардан башлап Ленинград областха дери барып, кёп иш тындыргъанла. Сау болсунла, деп, сахнагъа чыкъгъанла барысы да кеслерини джюрек разылыкъларын билдирдиле. Джыйылыуда республиканы башчысы бла правительствону администрациясыны тамадасыны заместители Хубийланы Марат Темрезланы Рашидни бюсюреу къагъытын берди. Культураны министри Агирбов Зураб, университетни ректору Ёзденланы Таусолтан, республикада «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат организациясыны тамадасы заместители Боташланы Сюлеймен, республикада «Россияны союз офицери» деген бёлюмюню тамадасы, МВД-ны ветеранлары бла Афганистанны ветеранлары, дагъыда башха организацияла кинону этген джашла бла къызланы ишине уллу багъа бере бюсюреу этдиле. Ма биз бюгюн кёрген фильмни бек джаратдым. Уллу иш этилгенди. Бу фильм уллу юлгюдю джаш тёлюге. Аллах айтса, ма бу кинону къарап, джаш адамла тюз джолгъа сирелирле. Бу джашны ёсдюрген атагъа-анагъа бек уллу сый беребиз. Керти адам, тюз адам. Былай джашла ючюн бюгюн Россия сакъланып турады. Аллах джандетли этсин. Бу кинону этгенлеге да бек сау болугъуз айтабыз. Керти кино, керекли кино. Быллай киноларыбыз кёп болсунла. Тюз аллындан аллай керти нети, халиси, эркишилиги, джигитлиги джюрегинде болгъанындан бир да бир ачыкъ кёрюлгенине мен уллу разыма. Ол о кюн партасын ачханы кёп болмай муну сынтыда. Алайда ол сабийчиклени ол партагъа олтурлукълары кёзлерине кёрюнюп, алайда огъунакъгъа белгили эди, аланы былай кёзчюклерине къарасанг, джюреклерине къалай неме этгенлери, сагъыш этгенлери. Аны айтырым, тюз айтхан Соловьёв, Къарачай Чкалов деп айтырчабыз биз. Аны Чкалов деп айтханына, анга да бюсюреу этеме. Болмаса, игит болгъандан сора аллай бир сыйны берген. Эм башында бизни президентибиз Владимир Владимирович, Рашид Борисбиевич, республиканы башчысы. Неден да бек алагъа да уллу бюсюреу этеме мен Къарачай-Алан халкъына, Тубла районуна. Бу ёсюп келген тёлюге джарыкъ юлгюдю. Бизни республикада талай тюрлю къазауатлагъа къошулгъан Россияны офицерлерини союзуну бизни республикада президенти, запасдагъы подполковник Борлакъланы Исрафил Боташланы Къанаматны авиаполкунда болуп, ол уруш этген бла къалмай, бизни джашла болгъан джерлеге да барып келгенди. Член нашей организации ма бусагъатда барып, сопредельный территориялада къазауат эте туралла, в зоне проведения специальной военной операции. И биз алагъа хаман къарагъанлай турабыз, через Народный фронт, через воинские подразделения оказываем помощь. И хаман да къарагъанлай, энтда этгенлей турупбуз. Ма бюгюн да къууанч кюн, алхамдулиллах, Аллахха шукур, Боташланы Къанаматны Хусейин джашына кино этгенлерине келип, ма былайда къарап, аланы этгенлерине барына да къууанып, аланы этгенлеге Аллах кёп джашау берсин, барына да айтыргъа излейме, саулукъ, эсенлик, КЧР-ни главасына, Темрезлени Борисбийни джашы Рашидге, андан къалгъанлагъа, барына да, барына да Аллах кюч-къарыу берсин, барына да Аллах сау-саламатлыкъ берсин. Къанаматны биз джылны мындан алгъа почётный член Союза офицеров по КЧР этген эдик. Аны бла бирге Соловьёв Рудольф Владимировични этгенбиз. Аланы да барына да вручать этерикбиз, Аллах айтса. Къанамат, аны президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин кеси оценить этгенди. Сау болсун, ол примерди бизни молодёжьгъа да, бизни уллугъа, гитчеге да, барыбызгъа да, молодёжьгъа да примерди. Аллах джандетли этсин аны, къалгъанлагъа да Аллах кёп джашау берсин. «Кубань» кино учрежденияны коллективини тамадасы Сункова Иринагъа, Князева Еленагъа джыйылгъанланы аты бла да, Боташ тукъумну атындан да бек уллу бюсюреу этди Къарачай-Алан халкъ джамагъат организациясыны тамадасыны заместители Боташланы Сюлеймен. Бу кинону салгъанлагъа Краснодардан келип уллу ыразылыгъымы билдирирге излейме. Къанамат дуниясын ауушдуруп кетгенли, миллетни ичинде къалырча кёп зат этилгенди. Эсгертмеле Къара шахарда да салынды, Къарачай шахарда да салынды. Эл, миллет, джамагъат бары да мынга уллу сый бердиле. Кесини къуллугъу бла, кесини джигитлиги бла, кесини ёхтемлиги бла миллетни сыйын да кётюрдю. Башыбызны кёкге джетдиргенча бир этди. Бютеу джерни башына бир. Аны бла да къалмайын, Россияны ичинде муну аты айтылмагъан джукъ да къалмагъанды. Ма бу кинону салгъанланы айтханларына кёре, саулай Россияда болгъан кинотеатрлада салынныкъды бу кино. Телевидениелада кёргюзтюрюкдю дедиле. Бир да ыразыбыз. Халкъыбызда джигит уланы Боташланы Къанаматны ата джигитлиги да бизни ёсюп келген джаш тёлюге юлгю болгъанда къалмай, бютеу миллетибизге сый-махтау келтиргенди. Аны этген джигитлиги ёмюрлеге джюрекледе сакъланныкъды. Чотчаланы Ахмат, Ташибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Республикада биринчи болуп Уруб районда Эресейни социал фондуну базасында джыллары уллайгъанлагъа джораланып аралыкъ ачылгъанды. Къалай, неге деп ачылгъанды бу аралыкъ, аны юсюнден Джанкёзланы Медина хапар айтады. Джыллары уллайгъанла аралыкъгъа келип, кюнлерин зауукълу ётдюредиле, кеслери тенглиле бла танышадыла, кёп затланы кёредиле, биледиле. Аралыкъны ачыууна парламентде саулукъ сакълау бла социал джанына къарагъан комитетни председатели Хубийланы Хасан, республикада иш бла социал джанны министри Шаков Руслан, республиканы ветеранларыны, къартларыны советини председательлери, джамагъат-политика къуллукъчула да келген эдиле. Сёлешгенле бары да быллай аралыкъны джыллары уллайгъан адамлагъа амалсыз кереклисин чертдиле. Ол адамла сейир адамла бла тюберча, окъурча, мастер-классла бардырырча мадарла къураллыкъдыла. Тюз солургъа излегенле шашкалады, шахматлача оюнланы ойнаргъа боллукъдула, джыйылгъанланы арасында эришиуле, викторинала бардырадыла. Излегенле кюмюш волонтёрланы союзуна кирирге да мадарлары болгъанларын айтды районда инвалидлени аралыгъыны тамадасы Боташланы Хыйса. Ма бу игиликни, ашхылыкъны этген, былай адам солурча, адам былайда, къалай айтайым сеннге, кесини немесин чачарча, ажымлы келип, былайда кеси кесин солутхан да этип, керекли вопросларын да берип, къайдам, биз да анга къарап болушурча. Муну этерге, эртте этерге керек эди. Но муну ачхан адам сау болсун, бек акъыллы иш этгенди. Вот. И муну бла къалмайын, былагъа келген адам пенсиясымы тыйылгъанды, башха джарсыуму барды, ма ол джарсыуланы, затны барын да тындырыр ючюн. Вот. Ким болса да тындырады, кеслери тындыралмайла, кеслери джюрюялмайла. Вот. Сора былайда, ма бу джыйылгъаныбыз бла былайда да неме этерик болурбуз, былай айырма этип, къайдам, бу вопрослагъа, джарсыулагъа къарарча, быланы этерча, была бла, быллай затла бла болушурча деп, бир планыбыз да боллукъ болур, былайда план да этерикбиз, иншаллах, Аллах айтса. И миллетни джарсыуларын да, нелерин да былайда чачарча, болушурча, аллай центр бола турады да, биз алгъышлайбыз ма бу затны, бу иги зат болуп чыкъгъанды. Аллах муратыбызгъа джетдирсин, болушсун. Иншаллах, Аллах айтса, бу иги затды. Джыллары уллайгъан адамланы кюнлери зауукълу ётген бла къалмайын, хайырлы да ётерча кёп тюрлю зат къуралгъанды. Аланы пенсия, финанс джаны бла шагъырей болургъа, къол иш шуур этиу бла таныш болургъа, дагъыда аны кибик талай затха юретирикдиле. Быллай аралыкъла республиканы джер-джеринде ачыллыкъдыла, ала иш кюнледе ишлерикдиле. Джанкёзланы Медина, Боташланы Али, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Уруб район. Къарачай-Черкесияны аскер комиссариатында бютеу республикада школлада Джангы джылны аллындан башланып, джаш тёлюню патриотлукъгъа юретиуню юсю бла бардырылгъан айлыкъ ишни ахыр болумуна къаралды. Къыралыбызгъа къыйын заманда джаш тёлюню ата джуртун сюерге, аны къорууларгъа, патриотлукъ сезимлени ёсдюрюуге уллу эс бёлюнеди. Черкес шахарда джылны ичинде этилген ишлени тамалын чыгъара, кёпчюлюк оборона айны тамалын чыгъардыла. Джыйылыуда кёп адам бар эди. Военкоматланы къуллукъчулары, школладан устазла, политика, джамагъат къуллукъчула, сабийле. 17 джыл болады биз ма былай призовой местала алып тургъаныбызгъа. Бир да кёп иш ётдюребиз. Музейлеге барабыз, ветеранлагъа тюбейбиз, спортивный мероприятияла этебиз, погранзаставалагъа джюрютебиз, назмулада ючешебиз, джырлада ючешебиз. Къайдам, ётген къазауатны юсюнден кёп хапар айтабыз. Уллу тёлюлю, бизден тамада тёлюден адамланы чакъырып, аладан хапар айтдырабыз. Китапла окъуйбуз, кинолагъа къарайбыз. Аны бла къалмайын, бу сагъатда баргъан къазауатха быйыл биз бир да уллу эс бёлгенбиз. Къазауатдан къайтып келген джашларыбызгъа тюбегенбиз, алагъа гуманитарный помощь джыйгъанбыз. Къайдам, ашарыкъ да, ачха бла да, квадрокоптер, ол, бу кереклилерин алыргъа керек болгъан затларына болушургъа кюрешгенбиз. Бизни сабийлерибиз бир да бек кёллери бла ишлейдиле бу затны юсюнде. Къалгъан мероприятиялагъа кёре, ма бу мероприятие бизни сабийлерибизге былай биринчи орун алады. Сюйюп этелле. Тюрлю-тюрлю кеслеринден инициатива дейбиз да, орусча, инициативалары чыгъып, биз учительле айтхандан да озуп, келигиз, аны да этейик, келигиз, муну да этейик, картла да иейик, картларын да джыяйыкъ, письмола да джазайыкъ, сау бол дейик, анга да барайыкъ, муну да кёрейик деп, бир да бек кеслеринден инициатива чыгъады кёбюсю. Ол дегеним, учитель ишлесе, ангылатса, сабийле кеслери уже аны тутуп, не зат этерге керек болгъанын да, къалай этерге керек болгъанын да, къыралына сюймекликни да биринчи орунда болгъанына, ол ана бла тенг болгъанын да ала барысы да ангылагъан этелле. Учитель неге юретсе, юйдегиде не эшитсе сабий, аны этеди. Ол бизге бек уллу борчду. Мындан ары да биз ол борчну тыйыншлы битдирирге кюреширикбиз. Айлыкъны ичинде кёп иш баджарылгъанды. Спецоперацияда джашлагъа болушлукъ этиу, аланы юсюнден кинолагъа къарау, аны бла къалмайын, джаш тёлюню арасында спорт эришиуле, оборона джаны бла ишле да бардырылгъандыла. Ол эришиуледе хорлагъанланы махтау къагъытла бла белгиледиле, кёп джылы сёз да айтдыла. Эртден сайын, баш кюн, бар школда да флагны кётюрюп, гимн ойнап, сабийле джырлайла гимнни. Бизде районда ДОСААФ бла муниципальный этап этип, поднятие гирида да, волейболдан да, баскетболдан да, футболдан да, стрельбадан да, барысы тюрлю бетинде да первый место алгъанла Черкесскде соревнованиягъа келип, мында да призовой место алгъандыла. Аллындан башлап, ахырына дери бизни сохталарыбыз иги орунла да алгъандыла. Бизни бусагъатда бек иги, керти кючлю, патриот сезими болгъан джаш тёлюбюз барды. Анга шагъатлыкъ этген бюгюннгю ишди. Ызы къалын болсун. Джанкёзланы Медина, Шибоков Мухаммед, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Мындан алда «Биз сизни бла биргебиз» деген чакъырыу бла волонтёр организацияла кеслерини кючлери бла джыйгъан гуманитар болушлукъну Украинада уруш этген джашлагъа джибердиле. Талай кюн болады, волонтёрла кеслерини кючлери бла джыйгъан ачхаларына джангы аш-суу алып, аны тышында да, юйлеринде да миллет шукурланы этип, ящиклеге салып джыядыла. Сёзсюз да, бизни республикада джашагъан миллетлени шукурлары татлыдыла, асыулу хантладыла. Артыкъ да бек айран, хычын, ёз тутхан хантладыла. Республиканы ичинде джашагъан миллетлени уста тиширыулары талай тюрлю шукурла этгендиле. Украинада бола тургъан урушлада кеслерини джууаплы борчларын толтургъан джашла бюгюн ораза тутадыла. Къазауат баргъан джерледе ол иш къыйын болса да, джашланы ёткюрлюклери, джигитликлери мийикди. Ала кеслерини ышанмакълыкъларын билдире, бизни республикада джашагъан миллетлени келечилерине билдиредиле. Хар бир адам да кесини бачхаларында ёсдюрген кёгетледен башлап, малчылыкъны, жерчиликни продукталарын, эт, сют, жау, аны кибик башха ышхуурланы «За наших» деген обществону волонтёрлары жыйып, аскерчи жашлагъа жибергенлей турадыла. Гуманитар болушлукъ аскерде бек керекли болады. Аскерчиге окъдан, топдан сора да, анга аш, суудан сора да, аскерчи кечеси, кюню да эшикде, бир кюн болмаса бир кюн окопда, къарауулда, къолунда аскер сауутун да тюшюрмегенлей, сакълыкъда жюрюгенлей турады. Урушха кирген кёзюуде да биргенге баргъан жашлагъа кёл бере, жаралы болгъаннга да болуша, тирилик, жигерлик кёргюзтюп, алгъа барыргъа тыйыншлыды. Аны тышында да ачха, бошха жыйышдырып, болушлукъ этип, аскер бригаданы жумушуна жарарча «Нива» автомашина бергенле. Бюгюнлюкде техника, транспорт бек керекли болады. Бу ишге жууаплы къарагъан Иманланы Марина волонтёрланы кючю бла быллай гуманитар болушлукъ жибергенлей турлукъла. Оразаны кёзюуюнде къыйынлыкъгъа тюшген, жарсыгъан, инджилип тургъан адамлагъа болушлукъ этген ол бек сууаплы иш болгъаны кимге да хакъды. Хар кюн сайын дегенча бизни республикадан Украинада урушла болгъан жерледе бизни аскерчилерибизге кёл бере, адамла къолларындан келгенча не тюрлю да болушлукъ этгенлей турадыла. Сау болсунла. Миллетибизни адамлыкъ шартлары къурумай, ёмюрледен ёмюрлеге атлай, биргебизге жашай баргъанына себеплик этген адамла хар къуру да къартла алагъа бюсюреу этгенлей турадыла. Чотчаланы Ахмат, Бердиеланы Расул, «Жангылыкъла». Озгъан кюнледе бютеу республиканы школларындан келип, «Ана тилни эм иги устазы» деген конкурсха къошулгъанланы ахыр болумуна къаралды. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Хар жыл сайын да бютеу республиканы ичинде «Жылны устазы» деген конкурс болуп, хорлагъанлагъа энчи саугъала берилип тургъанды. Быйыл уллу къыралыбызны президенти Владимир Путинни указы бла устазны жылы бла наставникни жылы деп белгиленнгенди. Мында устазланы конкурсларына къарагъан тёрени да членлери кёп жылланы устаз болуп ишлегенди. Уллу сынамлары болгъан адамладыла. Аланы арасында республиканы билим бериуден министрини заместители Бекижева Лариса, дагъыда окъуудан жууаплы къуллукълада ишлегенле бардыла. Устазланы ишлерине уллу сый берип, республиканы парламентини депутаты Ганшин Алексей сёлешди. Первые слова на родном языке. Быйыл устазланы ишлерине уллу багъа бериледи. Ана тилни сакълауда, аны жаш тёлюге билдириуде устазланы кёп къыйынлары барды. Аны себепли быйыл бардырылгъан конкурсну атына да «Ана тилни эм иги устазы» деп аталгъанды. «Ана тилни эм иги устазы» деген конкурсда биринчи оруннга абаза тилни устазы Дахчукова Ида чыкъды. Экинчи оруннга да Къарачай шахардан Лайпанланы Фатима. Ючюнчю оруннга да Ногъай районундан Бадракова Фатима чыкъгъан. Хо, былайда болгъан конкурсну магъанасы бизге бир да уллуду. Не ючюн десегиз, биз кесибиз юйреннген, кесибизни кёргюзтгенден сора да, кесибизни дерслерибизни кёргюзтгенден сора да, къалгъан устазланы биргелерине къарайбыз. Къайдам, хар адам кесине бир юлгю алады. Дерсде да, школлада да ма былай ишлейбиз. Къайдам, бирибизден кёргенни бирибиз алабыз. Сабийле бла ишлеген сагъатда хар адамдан да бирер неме алып къошабыз. Ма быллай дерслерибиз бизни дерслерибизде школда тюбеген этелле. Сюймекликни темасы баш орунну алады деп мени кёлюме алай келеди. Ма бусагъат жашауда сюймеклик болмаса, атагъамыды сюймеклик, анагъамыды, ата журтубузгъамыды, бир-бирлеринемиди, ол бир баш багъана алыргъа керекди. Не ючюн десегиз, сюймеклик болмаса, жашау боллукъ тюлдю. Адам кесин тута билирге да, неге да сюймеклик бла юйренебиз. Алайсыз жокъду жашау, мени кёлюме алай келеди. Быллай конкурсланы бизни республикада устазланы арасында уллу магъанасы барды. Ала кеслери да, сохталары да жангы технология бла ана тилни терен билирча кёп тюрлю лагъымлагъа, мадарлагъа юйренедиле. Чотчаланы Ахмат, Лепшокъланы Алихан, Бостанланы Али, «Жангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла жангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Март кетмейин, дерт кетмез дегенлей, бюгюнден башлап кюн аманла боллукъдула. Къар къатыш жангур жауарыкъды. Кюндюз орта тергеу бла 8-9 градус джылыу боллукъду. Алай а ингири 4-5 градусха джетип сууукъ боллукъду. Тау районлада къар джауарыкъды. Джылыу да 3-4 градусха дери тёбен тюшерикди. Кече да анга кёре 1-2 градус боллукъду. Черкесск шахарда бюгюн эрттени да, джангур джауса да, ингири къар боллукъду. Кюндюз орта тергеу бла 9-10 градус, кече да 5-6 градусха дери тюшерикди. Кюн аманлада джолда транспорт бла джюрюгенлени МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.